Dicen que antes de los calendarios, antes incluso de los dioses solares que encendieron imperios, hubo uno que hablaba con las nubes y con los ríos. Su nombre era Tlaloc, y no necesitaba alzar la voz para ser temido y reverenciado. Bastaba una tormenta en lo alto de las montañas, un trueno repentino en la noche o una lluvia generosa sobre el maíz para recordar su presencia. Tlaloc no era un dios distante. Vivía en la niebla, en el rocío de la mañana, en los pozos de agua sagrada, en las lágrimas de los niños y en el trueno que despierta a los dormidos. Hoy desenterramos una nueva página del archivo Atlante, una historia escrita no con tinta, sino con tiempo, ceniza y memoria ancestral. Una historia que huele a tierra mojada y retumba como un trueno entre las montañas. La imagen de Tlaloc era única y poderosa. Ojos grandes como caracoles en espiral, colmillos como los de una bestia marina y un rostro cubierto por la máscara de los elementos. Para muchos pueblos mesoamericanos, Tlaloc parecía más antiguo que el tiempo contado. No tenía rostro humano porque no pertenecía a los hombres. Era una fuerza viva, un espíritu que conectaba el cielo y la tierra a través del agua. Pero no era solo el dador de lluvias, era también el que podía retenerlas, y en ese equilibrio vivía su misterio, porque Tlaloc no actuaba por capricho. Su voluntad se reflejaba en los ciclos del mundo. Si los campos florecían, era por su generosidad. Si las nubes se negaban a romperse, era por un desajuste más profundo entre los hombres y lo sagrado. En los códices antiguos se le ve rodeado de nubes ondulantes, de rayos como serpientes y cántaros que derraman agua o fuego. En su nombre se hacían plegarias, se alzaban cánticos, se dejaban ofrendas junto a las cascadas. Pero Tlaloc no escuchaba palabras vacías, solo respondía a quienes comprendían que el agua no solo sacia, también enseña, arrastra y transforma. Lo más inquietante es que Tlaloc nunca desapareció del todo. En algunos pueblos se sigue pidiendo la lluvia con danzas antiguas. Y hay quienes dicen que cuando el trueno retumba sin previo aviso, es porque el dios aún recorre los cielos, recordando a los hombres que no todo está bajo su control. Abramos juntos este antiguo recuerdo. No es solo un mito, es una advertencia tallada en la piedra y en la tierra húmeda, una lección de armonía rota y restaurada, una voz húmeda que aún susurra desde las alturas. No todos los caminos llevan al cielo. Algunos descienden por cascadas invisibles, cruzan túneles de neblina y desembocan en un lugar donde la muerte es verde, húmeda y tibia, a diferencia de los infiernos ardientes o los cielos resplandecientes. Ese lugar es el Tlalocán, el reino de Tlaloc, y no es un infierno ni un paraíso. Es algo más antiguo que esas palabras. Es un jardín sin estaciones donde la tierra jamás se agrieta y el maíz crece sin ser sembrado. Así lo describían los sabios, los ancianos, aquellos que sabían escuchar la voz del agua entre las piedras. El Tlalocán era uno de los destinos del alma, pero no para cualquiera. Solo aquellos que partían del mundo por causa del agua. Los que morían ahogados, fulminados por un rayo, tocados por enfermedades húmedas, eran llevados a este reino. Lejos de ser castigo, era una forma sagrada de partir, porque para Tlaloc el agua no era solo sustancia, era tránsito, juicio y renacimiento. Cuentan que en el Tlalocán no hay sol que queme ni sombra que oculte, todo vibra con la humedad de la vida recién nacida. Allí los ríos cantan sin cesar y las flores nunca se marchitan. Es el reflejo del equilibrio, un mundo ideal donde no se teme a la tormenta porque es parte del canto del cielo. Y sin embargo, pocos lo han visto y ninguno ha regresado para contarlo. Lo que sabemos es lo que sobrevivió en las pinturas y en los relatos que aún hoy fluyen entre los pueblos. Pero Tlaloc no reinaba en soledad. A su alrededor habita un séquito de seres que, aunque menos conocidos, son igual de esenciales: los tlaloques, pequeños dioses de la lluvia, sus ayudantes, sus emisarios. Se les vinculaba con los 4 rumbos del universo
y su acción regía el equilibrio del ciclo del agua. Se dice que cada uno guarda un cántaro con un tipo de lluvia diferente. Uno lleva el agua que hace florecer, otro la que enferma o pudre las cosechas, uno más la que azota como látigo, y otro la que cae como bendición serena. Cuando las montañas tiemblan y los cielos se parten, son los tlaloques quienes rompen los cántaros, pero no lo hacen sin sentido. Siguen señales, danzas, plegarias. Porque los antiguos sabían que pedir lluvia no era cuestión de fe, sino de equilibrio, de escuchar antes de hablar, de ofrecer antes de exigir. Si te está gustando esta travesía por los mitos del agua, suscríbete a El Archivo Atlante y acompáñanos. Todavía quedan muchos mitos por contar. Hay dioses que viven en los cielos, intocables, abstractos, pero Tlaloc, no. Él estaba aquí, en cada pozo donde el agua no se secaba, en cada nube que anunciaba el cambio, en cada lágrima que caía del rostro de un niño. Por eso, los antiguos sabían que no bastaba con venerarlo de lejos, había que hablarle con actos, con ofrendas, con ceremonias que conectaran la tierra y el cielo. En lo alto del Templo Mayor de Tenochtitlán, compartiendo espacio con Huitzilopochtli, señor del sol y la guerra, se alzaba el adoratorio de Tlaloc. Dos escalinatas paralelas subían al mismo cielo, compartiendo la cima, pero cada una conducía a un universo distinto, uno de fuego y otro de agua. Allí, los sacerdotes vestían de azul y verde, colores del jade y del maíz tierno. Allí se dejaban flores, piedras preciosas, figuras talladas con ojos redondos y dientes afilados. Porque no se trataba solo de honrar al dios, se trataba de recordarle que los hombres seguían comprendiendo el lenguaje del agua. Uno de los momentos más sagrados era la ceremonia del Atlcahualo, el inicio del ciclo agrícola. Era entonces cuando las montañas se llenaban de procesiones y los campos se cubrían de cantos. Se elegían objetos preciosos, figuras de barro, animales, frutas. Y sí, también se hacían ofrendas humanas en muchas ceremonias, y aunque nos parezca cruel y nos resulte difícil de comprender hoy, los antiguos lo entendían de otro modo. Lo veían no como muerte, sino como tránsito, como entrega a un ciclo más vasto. Pero más allá de las ceremonias públicas, existía una relación cotidiana con el dios. En los hogares se mantenían pequeños altares, se recogía agua de lluvia con cuidado, se hablaba con respeto de las tormentas. No era superstición, era una forma de vivir en equilibrio, de saber que si se rompía el ciclo, si la tierra se endurecía o el cielo se negaba a abrirse, no era culpa del azar, era señal de olvido, de desconexión. Y cuando llovía, muchos no corrían a refugiarse, abrían los brazos al cielo y agradecían, porque la lluvia no era solo agua, era la voz de Tlaloc, una respuesta, un gesto. No hay poder sin sombra. Y Tlaloc, aunque dador de vida, no era ajeno al temor, porque su furia no se anunciaba con palabras, sino con rayos quebrando montañas y aguaceros que ahogaban cosechas enteras, porque cuando hablaba con furia, la tierra entera escuchaba. Para los antiguos pueblos, el agua era bendición, pero también prueba. Cuando el dios se mostraba airado, no había fuerza humana que pudiera contenerlo. Los códices lo representaban con ojos circulares como caracoles y colmillos que recordaban a los de un jaguar o una bestia de las montañas. En sus manos, cántaros o rayos. En su espalda, nubes cargadas de misterio. Era el dios que podía reír con la llovizna y rugir con el trueno que partía los cielos. Nadie sabía con certeza qué despertaba su lado tempestuoso. Algunos decían que eran las faltas humanas, el olvido del equilibrio. Otros pensaban que era simplemente su naturaleza cíclica, como el mar, como el viento, como la vida misma. Cuando los campos se secaban y el maíz no brotaba, los pueblos entendían que algo se había roto. Y cuando la lluvia caía sin pausa, tragando caminos y arrastrando casas, se sabía que los cántaros del cielo se habían volcado sin medida. En ambos casos se recurría al ritual, al canto, a la súplica, porque Tlaloc no era un enemigo,
pero tampoco un aliado complaciente. Era una fuerza a respetar, una voluntad que no podía manipularse. Los relámpagos eran señales. En la noche, cortaban la oscuridad como lanzas de luz, recordando que el cielo observaba. Los truenos eran sus respuestas. Se decía que cuando uno retumbaba sobre los lagos o entre los volcanes, era el dios marcando su presencia, recordando a los hombres que no todo les pertenecía, que la tierra que cultivaban, el agua que bebían, el clima que disfrutaban, no eran derechos eternos, sino préstamos sagrados, que su espíritu reposaba en montañas como el Popocatépetl o el sagrado Monte Tlaloc, rodeado de nubes eternas, y que cuando despertaba lo hacía con la lluvia que nutre o el fuego que arrasa, y que su mirada no se volvía menos severa con el paso del tiempo, como si cada tormenta fuera una advertencia, una forma ancestral de recordarnos que no somos dueños del mundo, sino parte de él. El eco de Tlaloc aún resuena, aunque ya no se le invoque como antes. Hoy no se alzan templos en su nombre ni se rompen cántaros para pedirle lluvia, pero su figura permanece en los relatos, en la manera en que algunas culturas recuerdan su vínculo con el agua. Tlaloc no es solo un dios antiguo, es símbolo de algo más profundo, una sabiduría ancestral que trasciende los siglos. Representa una relación sagrada con los ciclos de la naturaleza, con aquello que no controlamos y de lo que, sin embargo, dependemos. Su imagen todavía aparece en los códices, en los museos, en algunas esculturas rescatadas del pasado. Y el mito permanece porque habla de algo que sigue siendo actual. No importa el nombre que le demos, el mensaje permanece. Hoy, el nombre de Tlaloc ya no se pronuncia en plegarias ni se invoca en los campos, pero su historia persiste como parte del legado simbólico de una civilización que vivía atenta a los signos del cielo. En sus mitos, el agua no era solo recurso, sino vínculo. Y cuando el agua deja de ser abundancia y se convierte en crisis, estos relatos del pasado invitan a reflexionar sobre nuestra relación con los ciclos naturales. Si este mito de nuestro pasado te ha traído hasta aquí, dale a me gusta y suscríbete. Mientras exista quien escuche con curiosidad estas voces del pasado, los ecos de lo antiguo seguirán flotando, como la primera gota que cae del cielo y despierta a la tierra.